Lé undang tanyoe hana mipreh pih. Lagèe tajak bak nujoh. Nyang kon teubi nyan. Nyan teuh baru paih bidong ju idéh tu kan, idéh bak pintoe geureubang likot nyan. Dong dua banja. Tola'al badru. Ya, itu yang baru beres. Nyang gohlom teubi ya. Ya. Dan tidak hasillah makrifah Allah kecuali dengan berkekalan pikir pada kebesaran Allah dan kebesarannya Allah. Hana mungkin geutanyoe makrifah meunyoe kon dawam pikir. Nyan makrifah nyan pih kon ngon tabeuet, kon ngon tabaca-baca, kon ngon tadeungoe. Tadeungoe haba ureuëng makrifah, taceurita surah makrifah inoe, taceurita keujadian ureuëng makrifah. Nyan peue geutanyoe makrifah keu. Ada ureuëng geupike droe ka makrifah gara-gara geutu'oh surah kitab makrifah. Ha. Gara-gara nyang ka geutu'oh surah teuntang hakikat, geupike droe ka meuhakikat. Padahai kon. Geupeuratoe. Peuratoe bahan jih hakikat. Kon gobnyan meuhakikat. Ureuëng meuhakikat. Kon lagèe geutanyoe-tanyoe aju. Kiban ureuëng meuhakikat, nyang keu kon lagèe geutanyoe. Toh lagèe geutanyoe, nyoe lagèe nyang ka ta-eu nyoe, nyang kon lagèe nyan mandum. Ya, hai bahasa meunan. Ya? Na beungèh geuh keu gob. Ha, na galak geupujoe lé gob. Nyang ka meuhakikat ureuëng. Teuneuk tes ureuëng meuhakikat. Dan ureuëng deungon geusurah dum nyang tajak teuh tadong nyoe teuneuk tes. Pun prak dum nyan. Ha, ni. Nyan ci eu kiban. Ha. Meunyoe icah, nyang kon. Ha. Nyoe teubaru takheun meunan pun prak dum, langsung icah. Ha, kan? Nyang gohlom. Gohlom meuhakikat, ha. Ureuëng nyang meuhakikat nyan hana deuh seulaén daripada Allah. Hana deuh buet ureuëng laén nyang deuh buet Allah. Hana deuh sifeuet ureuëng laén nyang deuh sifeuet Allah. Nyang ka meuhakikat ureuëng. Meunyoe até takheun pun prak nyang bunoe beungèh keu geutanyoe, nyan tanda gobnyan pun nyang tukang kheun pun prak nyan kon Allah, ha. Mantong beungèh keu. Meunyoe ureuëng hakikat pane na, kan yue kheun lé Allah. Ha. Ha, pun prak nyan. Oh, pat cok seudeukah bacut. Ya, baru meuhakikat ureuëng. Ya. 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 Hana beungèh-beungèh geuh lé. Nyan baru meuhakikat. Man pu, nyoe teuh nyoe, lôn surah nyoe kitab tasawuf, pu lôn nyoe kam tasawuf. Kon, kon meunan. Nah, nyoe kitab Sirajut Talibin. Sirajut Talibin kitab tasawuf Imam Ghazali. Pu nyoe kam tasawuf dibaca nyoe. Gohlom, teungoh tameurunoe-meurunoe. Tabaca kitab Hikam. Ya, pu geutanyoe kam Hikam. Gohlom. Baru tabaca-baca, ya. Baru tameurunoe-meurunoe, meunoe ureuëng nyang ka sufi. Ya, peugah-peugah ureuëng sufi, bukan sufi. Nyan inan nyang le ureuëng dum. Nah. Nyoe ureuëng gampông geukheun nyan. Abi nah tasawuf that ka. Nah, tasawuf that ka. Nah. Pat nyang seumeubeuet, ya, Sirajut Talibin. Nah. Ti peugah haba pih le haba Imam Ghazali nyang peugah. Ya. Nyang kon. Ya, kon meunan. Ya. Nah. Ureuëng nyang ka meutasawuf. Tasawufun. Ya, dari sifat bunoe, apa ke? Tasawufun kan dari saufun, sawafa. Ya? Ya, tasawuf, ureuëng mencari sedang menuntut untuk menjadi orang sufi. Até ka sufi ureuëng, nyan ka sifat. Ka gleh, ka gleh até. Ureuëng sufi, nyan ureuëng ka gleh até. Ureuëng tasawuf, ureuëng ka gleh até. Nah. Lé undang tanyoe hana soe preh, hai cah. Ha, nyoe bri lé undang tanyoe hana mi preh pih. Lagée tajak bak nujoh. Nyang kon sufi nyan. Nyan tu baru paih bidong ju idéh tu kan, idéh bak pintoe geureubang likot nyan. Dong dua banja. Tola'al badru. Ya, itu yang baru beres. Nyang gohlom sufi ya. Ya. Muphom kan? Ya. Nyang ureuëng sufi-sufi si iya geumeunang-meunang. Ureuëng gam sufi, iya geumeunang-meunang. Takot reuloh droe geuh. Brat that peumulia geuh nyan. Nah. Ya geuh takot reuloh atau ya geuh salah, jangan-jangan ini adalah istidraj daripada Allah. Ya, ureuëng-ureuëng keuramat nyan ladôm tideh keuramat ya geuh. Nyoe peue keuramat nyang neubi lé Allah Taala, neuistidraj lôn lé Allah. Ya. Untuk neubiarkan lé Allah Taala meunan supaya nyan laloe geuh, tuwoe geuh keu Allah. Ya, geuti keuramat. Geutanyoe na sigoe keuramat, hana pri-pri tapeugah nyang keu cuntoh. Ya. Di ureuëng jih, ya geuh. Ya. Nyan lôn peupanyang bacut inan ka mangat meuri teuh ureuëng meutasawuf ngon kon. Ha. Mangat meuri teuh ureuëng meuhakikat ngon kon. Ha, peugah status hakikat. Ha, pi peue-peue. Nyan peue ureuëng ka meuhakikat? Kon. Status hakikat. Ha, ureuëng po status kadang seumayang hana gét beureh. Nyan beuphom nyan. Bak ureuëng keu keuramat dong galak geuh. Keuramat-keuramat ju. Jadi ureuëng laén nyang hana keuramat ka hana geukira. Hana. Haba puyai, puyai sah nyang geutoh ju. Ha. Beuet 60 thon tu, beuet na kitab ureuëng tu'oh. Hakikat meulimong that. Nanti, gaya nyang hakikat. Nyan kan teungoh mupat. Teungoh mupat, teungoh meucela ureuëng laén. Nah, takui mantong, nyoe lôn lom tasawuf, nyoe lôn teungoh mupat siat. Leubeh gét meunan daripada tadakwa droe teuh sedang berhakikat atau bertasawuf, padahai nyang keubiet buet nyoe teungoh mupat. Peue nyang nunggu? Mupat that. Nah. Soe mupat? Atau kupat ulama-ulama that. Leubeh gét meunan daripada tapeugah ya ureuëng jih hana meuakhirat sagai, droe teuh meuakhirat. Jai tapeugah contoh nyan. Jadi tanda jih nyang keu haba konkret, ureuëng nyang ka meuhakikat tidak pernah protes terhadap takdir Allah. Nyan titik nyan. Hakikat ureuëng nyang ka meuhakikat tidak pernah protes terhadap takdir Allah. Maka meunyoe untuk tates, lagée tapeugah bunoe. Teungoh gét that ira geudeungoe haba geuh nyan lé gob tu. Ya, ya. Oh, peugah nyan tu. Nyan teujiôh kiban. Ya. Atau keu bak bunoe tu. Ya, lheueh taundang nyan, peuduek ju rakét. Rakét nyang meukat-meukat ngon Honda nyan. Abu Pio. Ha, teudeungoe kan? Nyang meuseue keuneuk teh. Nyang tugaih geutanyoe kan geuyue peumulia ureuëng malém. Nyoe meuseue ceurita keuneuk teh. Bék sinak peulaku meunan. Ha, nyan hana adab ngon iéleumé geukheun. Nyoe meuseue keuneuk teh. Ci duek nyoe bak bangku panyang. Kon kursi geuh nyoe. Ci ék nai cah. Jadi watée ureuëng nyan pakon tidak pernah memprotes terhadap takdir Allah, karena nyang deuh bak gobnyan la fa'ila illallah. Yeh aneuk miet nyang tukang kheun meunoe peue neupeunak, Kon aneuk miet nyan deuh bak até geuh nyan. Nyan hana nyang berbuat selain daripada Allah. Teungoh geuduek lam uroe tacok tapeuduek ateueh aspal. Ya, tidak ada yang berbuat selain daripada Allah. Meunyoe geuminah, nyang berarti hana geuteurimong takdir Allah. Ban tapeuduek ateueh aspal siat tutong, geuminah peue jak peuduek keunoe. Ha, nyang berarti hana teurimong takdir, belum sufi. Nah. Meureunong, kan? Ya, nyoe teukeudeh tabaca kitab nyoe peue? Mangat tatu'oh, ma tujuan jih untuk tapeulaku até teuh. Ya. Watée ka ék tapeulaku até lagée geupeugah nyoe, nyan adak hana keuramat teuh, nyan geutanyoe ka meutasawuf. Ka.